Adié, mon bann. I fé lontan, in ? É zot lé bien ? Bon, si zot lé bien, alon nou alor. Zordi, sé Ignas ki vien voir azot, ki vien voir anou. Ali osi, li la ni amenn son ti prézan pou lané ki komans. Alor, Ignas, kosa néna dan out bèrtèl ? Rakont in pé. Alor, konm mi di azot, konm mi vien voir mon kamarad Jean-Claude èk son ékip la, mi vien pa la min vid, non. Mi amenn touzour in afèr pou Jean-Claude é tout son ékip, biensir, é osi pou zot, pou tout demoun. Moin la fé in klip, mi mèt a lonèr in gran ségatié de lil Moris ke tout i koné, sé Jean-Claude Gaspard. Donk, moin la fé, mèm ke li lé ankor vivan, moin la fé in ti omaz ali avèk lo morso Problèm Kari. Mé avan tousa, sé ki Ignas ? Di anou kisa i lé, Ignas. Bin, Ignas sé in ségatié dopi avan. Donk, moin sé in fan osi de Jean-Claude, in, pa parske ou shant ke ou lé pa fan. Donk, di kou, moin osi, i fé parti dé fan de Jean-Claude Gaspard, kan moin lavé 15 an. É dan dé zorkès de bal, prèsk tout lé zorkès lavé inn té shant morso Jean-Claude. Sa, sé dan tan lontan, sa, dan lorkès, oui. Konm ou di, sa té dan tan lontan. Mé zordi, ou na la barb, la fini blan. Sé ki lo Ignas d'ozordi ? Bin, zordi, Ignas, i fé pa tou lé zan, parske kanmèm, moin la fé in aré, omoin 17 an. Moin la pa fé rien konm travay. É apré 17 an, moin la revni. É dayèr, lalbom té apèl Retourné. Di kou, sé sèt albom-la, zistoman, pou revnir lo problèm kari, é sé sèt albom-la, an 2014, moin la fé se morso-la, refé se morso-la, parske sé, pou moin, sé inn dé morso méyèr de Jean-Claude Gaspard. Talèr la, ou la di amoin, ou néna in ti lanèkdot èk Jean-Claude Gaspard. An fin de kont, an 1980, sé sa, sa disk ousa moin la anrozistré Asé Roul Amoin. É Jean-Claude té la osi, parske li osi, li té fé dé zanrozistroman avèk lé Soulmen. Donk, di kou, nou la koz in pé konmsa, voilà, pa plis ke sa, in. Mé sété in gran plézir de koz avèk in mésyé Jean-Claude Gaspard. Shé Issa, kisa sa ? Bin, Issa, sété in prodiktèr. Néna pa mal la, oui, dan le tan, la, moin lé dan la périod de vinil la, in. Dan le tan la, lavé dé, an vinil, é lavé dé group té la bien marshé, trè bien marshé mèm. Dan in promié tan, lavé lé Soulmen avèk Gaby, parske Gaby, li té inzénièr di son laba. Apré, ou lavé lé Post Expérience, ke zafèr la fé in taba dan le tan. Edmond Léger, Makrotaz, la marshé, néna ankor dot konmsa. Donk, sa lavé, lé kanmèm koni pou anrozistr dé bon séga de La Rényon. Sa i tonm an plin vil Sin-Dni, la ri de Maréchal Leclerc. Dayèr, Jean-Claude la fé in morso sinéma, i parl de la ri de Maréchal Leclerc, parske sinéma i tonm dan la ri de Maréchal Leclerc mèm. Alor, di anou, lo ti prézan ke ou la amenn pou nou la, sé koi sa pou ou ? Pou moin, sé in omaz, in, parske mi èm fé plézir demoun, mé dan la shanson, sak i toush Jean-Claude Gaspard, moin, sé in gran plézir dan in promié tan, é pou fé plézir azot osi, an mèm tan. Donk, sé in omaz. É èske Jean-Claude Gaspard lé o kouran de sa ? Mi pans ke pétèt, non, lomaz, non, mé san dout, parske néna dé zanfan osi ki viv a La Rényon, é néna i viv ayèr. San dout, néna kèlkin la fine di ali. Néna in moun lé asiz koté ou la. Ou prézant anou se moun-la oubien ou gard pou ou tousèl ? Oui, bin, sé Sandra. Ah bin, Sandra, sé mon korist. Èl la zoué osi dan dot group. Talèr, èl va di lé group k'èl la zoué dedan. É bin, amoin, i fé plis de 20 an nou shant ansanm. É dayèr, moin la touzour shanté avèk in voi féminin. Avan, sété Nano. É mintnan, a lèr d'ozordi, sé Sandra. Bin, èl la bien travayé. É dayèr, sé pou sa, le travay, i donn sé frui dan la mezir ousa ke èl lé devni otèr-konpozitèr. Èl lé otèr, konpozitèr, intèrprèt. Ou di i donn sé frui, mé sé sirtou légim néna dan se shanson Problèm Kari la, non ? Mé mi pans ke tout demoun, Problèm Kari, konm son non i indik aou, sé le kari ke Sandra i fé pou moin. Ah, bon, ki vien, atansion. Alor, donk, di kou, bin la, si ou vé bien, légim. Sé Problèm Kari par rapor le kari li mèm, mèm la. Néna rienk légim. É moin, moin in pé karnivor dan tousa, moin. É mi koné lé pa tro bon, karnivor, mé Mi èm bien in ti bout la viann. Tou lé zour, lalo. Prèsk tou lé zour, shoushou. Pi fongay. Ou voi ? Margoz. Ah, nana bonpé, ouais. I mank zis in ti morso la viann. Rienk kari. É légim. Légim lé bon, oui. Mé pa tou lé zour. Séga-la lé fé an langaz kréol. É langaz kréol, sé in langaz souvan néna in sans kashèt. Èske problèm kari néna osi in sans kashèt ? Oui, an fin de kont, shak pèrsone ladan, shak pèrsone va fé travay son tèt diféraman par rapor ke shak pèrsone lé inik. Néna touzour kékshoz i diféransié anou. É nou néna dé shoz konplémantèr osi, lé oblizé. Mé lès shakinn dan zot koko, gard lé zafèr, é zot va vir amoin, zot zamé vir amoin an kolèr, zot. Zot va oir amoin koman moin lé an kolèr ladan, avèk légim la. É ousa zot la trouv le dékor pou se klip-la, le klip Problèm Kari ? I falé trouv in ti kuizine an ik. Ousa zot la trouv sa ? Ah, bone késtion. Bon, o dépar mèm, nou la fé in ti brin atèr la mèm, ousa nou lé la. Nou la fé in priz atèr la. Apré, nou la parti in asosiasion a Sin-Lé, sé Mao. Moun i koné ali, sé Sin-Lé. Kisa i koné pa li dan la kiltir ? Donk, ali, li èm zafèr lontan, parske, ouais, le problèm kari, na lontan, é ali, li viv ankor, li viv ankor konm lontan. Foi, mé lé vréman agréab. Azot mèm, kan zot va gardé la, zot va, koman zot donn somèy, zot va dir amoin, ousa i lé la kuizine la ? Ousa zot la anrozistr la shanson Problèm Kari, é d'in manièr zénéral, le CD Retourné ? Bin, figir aou, moin lavé la shans. Dan la vi, néna lé dé, tout shoz néna son kontrèr. Sa zot i koné. Mi sa pa rakont azot in afèr ke zot i koné. É di kou, ma fé sa, sé Tapaz. Avèk, dayèr, mi fé in ti koukou, Samuel Cadet, é in ti koukou osi a Mathieu. Mathieu, sété laranzèr, é linzénièr di son, sé Mathieu. 2014, nou lé la, in. Bin, alor, si ou vé bien la, Tapaz, ali, Samuel, li anrozistr pa mal de group, in karantèn omoin, sé le maksimom. É li sava fé travay avèk bann Morisien. É bann-la laba la, ah, bann-la i travay vit. In soiré, zot i fé 40 morso, in. Ou konpran ? Alor, donk, di kou, dan in promié tan, li sava, li fé le travay laba, é li amenn isi pou le miksaz, é pou moin mèt la voi, é osi la voi de Sandra Lecoeur. É la donn in bon zafèr, le son lé korèk. Sandra, koman ou la viv se lanrozistroman-la, ou ? Sété pa out promié lanrozistroman ? Non, sé pa le promié anrozistroman. Mavé fé in poz osi avèk la mizik, parske fo okip marmay, biensir. Mé apré, in zour, Ignace la vni voir amoin shé moin, ke li sava fé le CD Retourné. Oui. Donk, la di amoin pou mèt le kèr sur son bann morso. Oui. É bin, la fé amoin trè plézir, konm mavé fé in poz konmsa, donk reprann la mizik. Donk, la fé amoin bokou plézir. Ah, ke di plézir, parske moin, mi ador shanté é san la mizik, mi pé pa viv. Sandra, koman ou la viv le tournaz di klip Problèm Kari ? Koman ou la viv sa ? Rakont anou in pé, fé viv anou in pé osi le tournaz de se klip-la. É bin, kan moin la ariv shé Mao, déza, mé kan ma vi le striktir déza, sé, bin, la vi ansien, la vi lontan, donk sé kékshoz de, koman, pa tro koni, bann vi lontan la, donk fé amoin plézir de voir in pé koman mon bann zansèt té viv avan. Donk, moin la adapt amoin tout suit parske i fé di bien de konèt in ti pé sa, kan ma ariv dan le kuizine, sirtou ma vi le ti kuizine an boi, fé de boi, é ke avèk le kaplin konm bann maman lontan. Donk, i fé plézir remémoriz aou tousa par rapor a la vi de zordi, de mintnan, é sa va trè, trè, trè vit. Zot néna in dansèz osi. Koman Ticia i déboul dan zot zistoir Problèm Kari la ? Ticia, ma koné ali, néna apépré 2 an de sela, 2 an, 2 an é dmi, an tan ke dansèz dan in promié tan. É apré, èl la pas osi a la shanson o nivo de lanrozistroman. Dayèr, èl la rofé, èl la ropri mon morso Asé roul amoin. Donk, di kou, la, nou la sinpatizé, té fé dé zourné de solidarité, parske sé in asosiasion kan mèm. Donk, nou té prézan, nou dé, nou té sava shanté. É, a in moman doné, Donk, kom èl la koni ke mi shant avèk Ignace, é kom li èm bien lé shanson d'Ignace, donk la, nou la fé konésans par rapor a sa osi. Ziska mintnan, nou lé dé zami, é nou aprési anou bien. É mintnan, èl la voulu vni répèt in ti pé avèk nou, é fé in ti pé konésans avèk nou, parske èl la antann amoin shanté, èl la di ke èl i èm bien ma manièr de shanté, èl i èm bien ma voi, tousa. Donk sé la nou la devni vréman ami. É la, èl la atéri shé nou isi, donk la, mintnan, nou lé ansanm, nou shant in ti pé avèk èl, èl dans avèk nou, donk voilà, lé konmsa. Voilà, bin, nou pas o klip, nou va voir Ticia antrin dansé avèk nou, koman èl i mèt bien lanbians. In zour, madam Bob al bazar sou problèm kari. Mé li koné ki pou pri, li di a misié Bob tro amani. Sé in pé dan légim, li pansé pou fé plézir son mari. In semèn, li asanm bobar mèm la sos. 14 liv lalo pou sèt zour, diné, dézéné. Ti kari lalo dan bol, misié Bob ki finalman grogné. Li di a pou fé, li gingn kongolo si sa kontinié. Pa kapav tou lé zour lalo pandan sèt zour. Oh, ankor lalo? Ti kari lalo ankor, moin fé la grèv, parol misié Bob. Kui in not kari ki pa pou fé amoin gingn kongolo. Wi, mo ti di amoin kontan kari lalo, mé pa al sa konmsa. Néna plizièr lot zafèr pou manzé. Ti kari lalo ankor, moin fé la grèv, parol misié Bob. Kui in not kari ki pa pou fé amoin gingn kongolo. Wi, mo ti di amoin kontan kari lalo, mé pa al sa konmsa. Néna plizièr lot zafèr pou manzé. La semèn suivant, madam Bob rodé dan bazar. 14 liv sousou ki bien sèrmé, ti sousou listré. Li anmèn sa la kaz, li di a boparan son kari. Sousou na pa pou fé amoin gingn kongolo. Mèt sousou dan kalprèt, mèt lé poudal dan sousou. Plizièr foi sos blan, sos tout koulèr ou soi frikasé. Li di a misié Bob, toné, vné amo lalo. Asèr la ma piyar sousou ki to pou di amoin. Oh, ankor sousou? Ti kari sousou ankor, mo fé la grèv, parol misié Bob. Kui in not kari, par égzanp, atol ou sa pipangay. Wi, mo ti di amoin kontan nana sousou, mé pa al sa konmsa. Koz in pé pou mo pa gingn ti soutri. Ti kari sousou ankor, mo fé la grèv, parol misié Bob. Kui in not kari, par égzanp, atol ou soi pipangay. Wi, mo ti di amoin kontan nana sousou, mé pa al sa konmsa. Koz in pé pou mo pa gingn ti soutri. Patol mo fine kui, madam di a pipangay osi. Konn pou sot a Bob, li prétan si li manz sa souvan. Létan mo kui rav, tou lé soir li rèv koméraz. Brèd sos brinzèl, li di a la gratèl. Margoz la di aou tro amèr, siro mon tro dou. Fwèn tann li souflèr zariko, tann li gingn malad lakay. Pomdetèr tout la nuit, li lav bonm, dégrad tout mo dra. Ay, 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 dan karay, pli rien ki vay. Oh, konmsa sa, in? Bon, si kan mo koz a dousèr, pa fé toi pèr, parol misié Bob. La in not métod mo sèrvi pou to gingn koréksion. Bon, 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 sèn patol tout so dimansion dan la goz madam. Madam kriyé pardon, pa pou fé ankor. Si kan mo koz a dousèr, pa fé toi pèr, parol misié Bob. La in not métod mo sèrvi pou to gingn koréksion. Bon, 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 sèn patol tout so dimansion dan la goz madam. Madam kriyé pardon, pa pou fé ankor. Sa in ti zistoir bazarié ki fine rakont moin. Dèrnié foi madam Bob ti ashté in sak pou fé kari. Bazarié pèz in sak 14 liv san dimandé. Madam la gèt sa, li frisoné. Èk difikilté li pansé, li néna bal patol kri. Astèr zak 14 liv dan son lapos, li pou gingn zakèt ri. San son dimansion, madam ti la donn in piti piti. Zis pou in sèl repa ki nou pou